Wel, mae gennym ni'r Parchedig Dafydd Andrew Jones sydd wedi derbyn y her i ateb y 3 cwestiwn mawr. Ga i ddechrau gyda'r cwestiwn cyntaf. Oes gennych chi hoff adnod? Wel, hoff adnodau di hyn mewn gwirionedd wedi hanner canrif yn y weinidogaeth. Dwi am dewis yr hoff adnod heno fel adnod o'r 15 benod yn y feilig. A byddwch chi gyd yn gwybod o ble mae'n dod. Mae phan oedd fe ymhell oddi wrtho i dad a'i canfu ef. Ac efe a dosturiodd, ac a redodd, ac a gofleidiodd, ac a'i cusanodd. A mae'r adnod yn mynd yn ei blaen wedyn ni sôn am y gweisiodd yn cael gorchymyn trwch fodrwy ar ei fus, wisgo'r wisg ora, a sandala am ei draed. Mae'r pethau yna i gyd efo'i gilydd yn sôn am groeso adra i'r mab afradlon, fi, medda'r adnod, farw, ond oedd aeth yn fyw eto fe ar goll ac fe gafwyd hyd iddo. Garwydd o cad yr adnod yna i mi ydy fel na mae Duw yn gwneud. Ond mae'r adnod yma yn gwreiddio cymeriad Duw mewn person go iawn. Mae'n deiaru'r ffydd yn amgylchiadau pobl. Mae'r ardderchog yn dangos y tad nefol fel tad trigarog. Dyna fo. Ac gael ei fod y cwestiwn nesaf i chi. Y Hoff Emyn, os yn bosib. Dwi'n hoff emyna sydd yn emyna mawl, sa chi'n deud, mawl i Dduw, am air y bywyd enghraifft. Dwi'n hoff iawn o emyna sydd yn sôn am amgylchiadau byd a'i bethau, fel mae emyna Sion Aled yn wneud. Mae Tiwdor Davies siŵr o fod yn neithiwr hoff emyna o byd ohonyn nhw. Ond yr un ydw i wedi ddewis ydy cael mynd at Williams Pantycelyn. A mae draed o ar y ddaear. Weithiau mae ei ffydd o'n ei godi o'n uchel. Ond mae'n yr adegau draed o ar y ddaear. A medda yr emyn hwn, Rwy'n chwennych gweld ei degwch ef, sewch popeth is yr hod, na wel o lluoedd nefoedd byr gyffelu bydd o rioed. Fe yw ffynnon fawr pob dawn gwraidd holl o goniant dyn. Ac mae'r emyn yn mynd yn ei flaen i fod yn sôn am y donia ac i sôn am cael dechrau nawr fy nefoedd yn y byd. Chwennych gweld yn awgrymu i mi bod Pantycelyn yn gwybod am funudau o simsanu rhywfaint ar daith bywyd ac wynebu herion bywyd. Fel mae o, pam y caiff bwysfilod rheibus dorri'r egin man i lawr. Pam caiff blodau peraidd ac fethu gan y sychwr mawr. Yn amlygu taith y pererin. Dyna fo, pererin, ia. Ac yn olaf, a mae hwn yn gwestiwn anodd dros ben, oes gennych chi hoff gapel neu eglwys? Wel, mae rhaid mi atab hwnna a bod yn onest a sôn am yr eglwys y ges i'n magu yn ddehi. Hebron Hen Golwyn oedd honno. Ac pan o'n i'n ifanc, wrth gwrs, oedd y capel yn llawn. Bora a i bob pwrpas gyda'r nos ar y sydd, cyfrodyr wythnos ag ati. Mae'r rhaid mi ddewis hwnna oherwydd yn fanno ges i'n magu fanna ges i'r cyfleoedd i gychwyn. Gyda'r rhan mewn gwasanaethau yn uchel iawn ar yn rhestr oherwydd y gymuned addoli oedd yno, y gymdeithas oedd o fewn, a'r teimlad o'n i fel person ifanc yn gael, oedd bod ni'n perthyn i rhywbeth bywiog felly. Pobl sy'n gwneud lle wir, pobl sy'n gwneud gymdeithas, fel dwi'n newydd ddeud. Ond mae capel fel Seion Llanrwst, neu capel fel Capel Mawr Hos, lle bydd yn mynd weinidog. Y capeli mawr, yr organa mawr ma ag ati. Mae rhaid i heini cael dod i mewn yn rhywle, oherwydd mae'r gerddoriaeth yn un peth wedi sos arganydd
fel ag o gynno ni yn Rhos, John Glyn Williams ac yn y blaen, cyfrannu'n helaeth i awyrgylch addoliad. Ac mae Capel Hebron yn gwneud hynny'n bosibl, dydy. Wedi ac yn ei lleidfa fawr yno. Diolch o galon i chi am ateb y 3 cwestiwn sydd digon anodd i'w dewis o ran atebion. Wel, diolch am y fraint, ydy, anusgwyl. Mae'n braf cael rhywbeth sy'n herio chi feddwl, dydy. Yndi. Wel, diolch i chi am ymgymryd ar her. Diolch.